Awe sigur ta inicia cu locual ta trata bo pidi e sostenedornan di bo kico ta bay ta e e siguiente eleccion. Conta nos kico ta locual ta e respuesta di bo sostenedor. Bon, mi tin cu bisa cu mi ta sumamente contento, mi ta kere boso ta testigo. Awe un reunion aki na cas di mi mayornan, cu semper pa mi ta simbolico, no ta un reunion publico, pero cu personanan cu ta sostene mi, cu a sostene mi pa hopi aña. Naturalmente, di esnan cu a yega cerca, bisa cu nan ke forma parti, awo cu m'a tuma decision tambe pa drenta arena politico bek. Hopi hende ta specula den ultimo dianan, pero con Otmar ta bay den e proximo eleccion, manera m'a bisa, m'a splica un rato pasa, manera gobierno cay diamars, m'a cuminsa cu conversacion cu partido PPA, m'a splica pakico PPA, PPA ta wordo identifica no solamente como un partido cu a logra 5 asiento aki na Aruba, cu den historia e partido cu a logra mas tanto sosten di pueblo arubano, e partido cu mas a goberna tres otro, casi 20 aña aki na Aruba, den su gloria di con paso el a unifica e pueblo. Bo ta parti di AVP, bo ta parti di tambe MEP por red. Kico bo por bisa e comunidad cu awo bo ta cu PPA? Cu awe mi ta kere bo tin cu wak den proximo eleccion ken ta traha, ken ta cumpli. Tur tambe primitivo shelu tera awe, hopi ta lanta partidonan y politiconan nobo cu awe tambe riba mercado, puntra bo mes, nan a prepara nan mes, nan a bay studia, nan a bay conversa cu departamentonan, cu e plataforma, nos pais, nos a bishita tur instancia na Aruba, nos a bay na ATIA, nos a bay na Camara di Comercio, nos a papia cu sindicato, nos a bay AZV, nos a bay SVB, nos a papia cu OPA, nos a papia cu tur organisacion cu tin APFA, aki na Aruba, nos prepara pa ora mi bisa loke mi bisa anochi, cu nos ta bay duna pensionado bek loke merece, no ta djis un promesa di aumenta 50% pensioen, pero hopi mas leu cu esey. Antes esey bo por logr'e door di hechos, cu bo ta un persona, un politico cu ta cumpli ora bo bisa. Otmar a bisa den pasado, ora tur hende a puntra mi ta loco mi ta den un aña di tempo, m'a independisa ATA, sui generis, a percura di su 20 aña, 5 minister purba nan no logra, nos a haci awe, e Banco di Aruba, awe ta carga nos turismo, awe nos ta di prome isla despues di COVID por a recupera, pasobra nos tin un ATA cu ta draai manera mester ta, nos a cumpli cu un linear park, nos a cumpli cu ley laboral, cu nos a cambia den pasado, y mas cultura, awe mi ta wak, mi ta awe tari na bisa mi, "Otmar, bo realisa si Juancho ta Enrique y abo tambe ta Otmar Enrique", cu no tin mas coincidencia tambe den caso aki, pero e bunita vision y loke mi por a logra, cu e hotel pariba di nos isla, ta pone cu miho decision cu mi por a tuma, ta bay back to the roots, manera m'a bisa, caminda cu mi omo, cu esun a duna mi bendicion pa mi drenta politica, cu el a bisa mi cu eigenlijk su escogencia lo ta pa mi bay PPA y no e partido cu m'a join e tempo ey. Destino ta un cos, e por dura un poco, pero ora yega, e tambe pa trece cambio.